Tiene la palabra el senador Iván Silva. Muchas gracias, presidente. Resolución que solicita al excelentísimo señor presidente de la República Dominicana, Luis Rodolfo Abinader Corona, que instruya al ministro de Obras Públicas y Comunicaciones para que inicie la construcción y el asfaltado de las calles, aceras y contenes del barrio George, ubicado en la provincia de La Romana.